Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi serama Mekah tadi bedah cahaya. Aceh leng sayang buma berkat. Kamu wadaulatkan kamu pat raja. Raja yang adil di nau kamu pat. Ya Aceh Barat mucuhu nama. Kajit apega du masyarakat. Tapi peringat Sultan Kana. Bekli tak ikut pemimpin jahat. Danyo dipungut di tipe daya. Hasil nanggo mengganda lipat. Tetapi rakyat dalam sengsara. Menancit hukum tanle menemat. Hadis dengan ayat mufhum jihana. Rakyat lama maksud rata di tempat. Murka hadarat ditakut hana. Wahai bangsa lun urang yang hibat. Ino beligat kisah bak punca. Gitanyo Aceh bekboh menemat. Lagi amanat kun urung Tuhan. Mati anu bumupat jerat. Gadah adat bumuho mica. Nanggo Acehnya bumuh keramat. Urang yang hibat yang sah duk raja. Benar ilmu syariat tarikat. Hakikat makrifat benar lam dada. Urang beralim lazim ibadat. Berangui mehat lagi sayyidina. Menyangkeh urang genasih Allah. Yang ibadah pemimpin bangsa. Menangkeh Sultan di Bumau Aceh. Jinau kajadeh dituri di dunia. Sultan nyokeh yang getanya prai-prai. Jinau kasaheh di Melabuh Raya. Bendera gepuik warna hijau. Rakyat bermakmur berbahagia. Kalimah taibah jilah metulih. Hati beklih dumbijeh bangsa. Itikut berjroh bertegah iman. Agama Islam bermuar cahaya. Bintang dimiyup dengan bulan. Lagi huruf nun dalam kitab Juz Amma. Memakna hukum timang lagi kun. Ban Raja Jamun Sultan Iskandar Muda. Olehnya pedeng dimiyup tak-tak. Petanda hibat tentara raja. Baksaga bendera nama khalifah. Bumau metuah sukai mulia. Gepuik lambung bak ujung tiang. Derajat manyang Aceh mulia. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.